KATV a-news along birta kelang do-an aphan neli Dengmir Killingpi ahin pen kardom pajir-iklo. Birta do-an angton pen arjusinang. Non malom social media along APHLC aphan kali kalang kachethang aputhak Arkoi niphai 25 arni APHLC Vothatlangso LAC abitung atum pen pherangke amei kepha. APHLC asong akemang abangke Karbi Anglong Autonomous Council kilik mate voter list along pen keche atum amen ingthan nangji pura do or die lokvak kedam atum along chedondunlo pusi pherangke amei along pen chepaklangpo. Pachiruvong, laso mi aphan aning kedok pen chiruvong pu. Karbi Anglong angkang kompik. Angtong Ingti aphan ta komatne sarpi, komatne ariso yang atum ta kopine pen kali, aning kachingsam ong ajoine si laphan ta kachiru, aning kachingsam ong ajoine si laphan ta amethri keklodunlo. Emotional blackmail pu kali mati lake. Emotional blackmail ma. Ne lason klemlo pulote nephan rat atum nephan nangchetopo. Ne lason klemlo pulote rat atum nephan nangchirupo pu. Ajoine le keklem kali mati. Khei ajoine si keklem mati. Lasi nelitum methang song henang bongoi, neli choningri media hoi pen Karbi Anglong angkang, itum Inglong aso akhei atum an ke, lasi kechengsi mathadam nangji, BJP ave, Congress ave, ASDC ave, APHLC ave. Khei aphan kachesong abangphu pulote, kalili kalang alang alam social media chatai along vanvedet nangji, toktedet nangji. Dalo. Sila. APHLC AB pu alam ke longvak kedam atum lapen tiripi amei atum penta ningje ponpe. Lapen anparta longvak kedam atum pen chingki chethan nangji pura rat atum pen J I Kathar aphan choningri ponji. Bonta kachingki aphan amatsi kroikre pusi J I Kathar aphan akoi arvakpo. Lasi kejutsi neli puji 20 ST Vothatlangso itum bangso along walk to justice along abangke nelitum chekroidun lapen labangke nine constituency lapu abang jutdetlo, nine constituency alangtum long walk kedam late jutdetlo. Kadokave ta constituency tin ta bang dengdun pame, rescue dun pame. Lasi nelitum 20 ST Vothatlangso hoi pen ke, hoito ahin pen ke nelitum labangke chedondun pame. News report, KATV News. Arkoi niphai 25 arni Sipai ML Liberation Hill Party Committee HPC ahin pen MNS ahem along Lok Sabha MP anparta Indian National Congress INC Yuvraj Songjapo Rahul Gandhi ahin pen hangluvet along vangsi Bharat Jodo Nyay Yatra asai padopon. Bangso aphi CPI ML asong ahin pen kachetongdun aputhak pini pherangke amei padopon. Pherangke amei along CPI ML Liberation kongchungbang Rabi Kumar Phangcho pen kaningjepon ateng ke, kedamtang Arkoi niphai 22 arni Indian National Congress Yuvraj leader mate Lok Sabha MP Rahul Gandhi Bharat Jodo Nyay Yatra nihang nirep pen danglok Maharashtra Mumbai rongsopi an kepaledamji kemangpon along Assam alongri Bordua along raikom saikhi atum kepasiksakdun aput CPI ML asong atum chetongdunsi Karbi Anglong ahemprek lapen longri arlo kesung aputhak chingki chethandun pusi ningjepon. Kadokave longthom aphan abangke tarik 22 Bordua alongsi alangli nelitum aphan chetongdun aphan kadokave India Alliance lapen kadokave social organization kadokave aphan adak kachetongdun alam. Lasi nelitum ahin penta CPI ML Hills Party Committee, KSA, KNCA, AISA, RYA, SYJ, ANPIS ahin pen sitame ilitum kadokave ta chinilo, Congress inut Yuvraj pusi kadokave ta pulo, Congress a-leader, Lok Sabha MP. Ake hai Rahul Gandhi alangli pangbong ahut ilitum ahin pen sitame labangso aphi pura lo ilitum kapatidunlo. Ilitum kadokave chetongdun pakas. Halapu Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kejapon ason ason pen bang aphan kekham khedun tap aputhak CPI ML Liberation Hills Party Committee ahin pen sodak pen pinrem. 2024 Lok Sabha election along arem nangkok pusi jointly resolution pen. Ke BJP ke isi fascist eta kong. culture amen pen politics kepatu, democracy lapen India Constitution aphan pensi, dhorom dhorom angbong lapen krekre ang dak kacharbo lapen pachelang selet asai nangdolo. Rat aphan kepasung hei India angkangpi along ta nelitum thekpon longthong, thekpon long. Nelitum adunghet Manipur along theklong, tonglo BJP aparty aning hang aning jari chalon longji aphan Parliament along sitame opposition less kepamanji aphan opposition, Lok Sabha lapen Rajya Sabha MP aphan suspension kebi. Lapente amen kangphan lahai kadokave undemocratic asai aning hang aning klemsi dictatorship rule anatthu paman ponbomlo. News report, Hasing Ronghang, KTV News. Arkoi niphai 25 arni Karbi Kurusar Chingrum Amei ahin pen adap porphai 11 apor malom methang asai hem along pherangke amei padopon. Kevangji Thangthang niphai 1 arni Karbi Sengkan Kimi arlo bangso arni pen pachetongdunsi Diphu arongsopi Kareng bus stand along bongkrok arnam kipu padoponji pusi pherangke amei along KKCA ameiphu Dhonsing Teron lapen KKCA akongchungbang Wilson Tisso atum pen pherangke athengno ningjepon. Karbi akhei aphan karkli kapejo bom nim barim kirim bom atum a-Karbi aphan la arnam aphan kachikimo kecheng lahelo kapangchengsi lo. Netum kurusar pen kemang, mate kurusar amei pen kemang ke lapu helo, itum aphan chingrum nang alam. Chingrumdetsi chingri nangpo, chingrilo tangte itum akhei ta ingtangdunpo pu alam. Lasi haladak pen nangklembom si non ningkan pho an nangkeparlo, mate ningkan pho an nangklem pensi non ningkan throk. Lasi bangso arni kedo longri arlo monsam pen danglok havar hapat kemesenji aphan bangso abongkrok arnam kipu padoponji puta ningjeponthu. Ansi nelitum abangke arnam alongsi chohangpo. Madu le nang chingkidamnon, ha la-an ke nelitum ke ketok kelang ave kurusar atum pen na. Si amen ta nelitum ke lapusi kuru angthun pensi nangrimchot, nelitum ke ketok kelang ave atum pen na apotsi nelitum ke kethe keding recho aphan ke nelitum chingki dam thekthelo. Apotsi arnam pen aning, arnam pen akanghon, Hemphu Mukrang Pira Sinja akanghon angthek, ningkan 10 pusitame, ningkan 15 pusitame, nelitum kapachun ajakong ke arnam alongsi hangpo, je kedamtang ningkan pho angbong angthek kachelong. Karbi Kurusar Chingrum Amei pen abangke, je arnisi la-an lakh armu nangpachingrum tha suri isi bang, suri isi ra pharo isi ra sirkep akurusar atum abang ke arnam kipu avar sai nangpitha pu. Arnam along kechohang 2018 aningkan mate 2018 aningkan pen. Te la-an hangbom hangbom pen non peningkan abang Karbi Aron Barim Armu Chingrum Amei nangkelonglo. Lake nelitum akemang chun theklo. Lasi non abangke Hemprek aphansi longripi kelongji aphan lapen Karbi akhei non kachinghon theklongbomlo, kachinghon kacherap lapen konama kechokche, konama kelele adim non kachematha chechinibomlo. Lasi la-an sose nelitum akemang kepelonglokji aphan abang nelitum pini pen abang non Thangthang achiklo niphai 1 pen abangke konatma abangsi arnam kipuji adim anta nelitum lasonsi puponbompo, chunche tik longle tik abangke tirim lapen arnam aphan cheparjuponverpo je laso abang joike joithang nangpadopon tha pusi nelitum ke chunche lapen News report, Hasing Ronghang, KTV News. Pini abirta lapu-ansi kangton iklo, dome thakme kardom.